Bonjour à toutes. Aujourd'hui, nou lé à Petite-Île, dans le sud de l'île de la Réunion, de l'autre côté de l'île de la Réunion, là, à l'inverse, à l'opposé de ousa zénéralman i tourn lé zémision de Kanal Austral. É nou lé au Domaine du Relais, le magnifique Domaine du Relais, à 600 mètres d'altitude à peu près, si mi tronp pa moin. Oui. É nou lé an konpagni, ti pé plis ? 900. 900 ? Momon, bin, dan 2, 3 zèr d'tan, nou sra dan frizidèr. Ah oui. Mé lé pa grav, i fé le bonèr, i konsèrv anou, i fé anou de bone shoz. É zordi, nou lé la avèk Marie-Pierre é Baptiste Bélisère pou prézant anou l'album du groupe Koulèr Maloya, LRK. Un album qui a sorti en début d'année 2019, oui, sous le label Oasis et la Maison du Maloya. Voilà, un album de maloya traditionnel. Marie-Pierre, Baptiste, un album de maloya, mais un album de maloya parmi tant d'autres, ou un album de maloya ki sort dan in lignée familiale, ou in maloya, nou va dir, gran shemin ? Èske sé, ou sé maloya par rapor a ki zot i sort maloya la, la ? Sa, sé maloya royal. Maloya royal ? Bien sûr, sé maloya le Waka. Ah bon, maloya le Waka, voilà. Ki di roi, di royal, non ? Ben, bien entendu. Voilà, donk sa, tout bann morso le roi la lès pou nou, pou tout La Rényon, parske sé in patrimoine. Bien sûr. Donk, ben la, ben, avèk bonèr, ali lotèr. Amoin lotèr. Nou la désid sort bann morso ke lavé laba dopi Mamizalèm, mi diré, in, Titeuf i di. Mamizalèm, dopi Titeuf. Mamizalèm. Mé si nou koz in pé pli... Dopi 92, la SACEM. 92, la SACEM. Voilà. Déza fé in ti bay déza, in. Néna in bon bout d'tan lié la SACEM. Voilà. Donk, zot la intèrprèt sé bann shanson la, mé mi romèrsi azot de fé partaz se patrimoine o Rényoné, gras a la voi li de Baptiste Marie, ke li lé pa né de la dèrnièr pli. Non. In, konm ki diré, na dé zané ke li lé dan la fami Barivoit, sa vé dir. On diré li la tonm dan in roulèr. Li la tonm dan in roulèr. Oubien sa tonm dan in marmit poshon mazik, li la tonm dan in roulèr mazik, alor li. Ah, dakor, mé le gro roulèr, le roi la, kan ou té asiz dési, le pié tous par tèr la. Ah, momon, momon. Sé pou sa li koné sa bien konmsa, alor. Li koné, li koné. Donk sé pou sa, oui, nou shant ali. Oui. É nou partaz, in, nou partaz tout bann morso papa la lésé. Oui. Nou lès ali dormi laba. Donk nou fé konèt sa, bin, tout Rényoné. Parske sé nout patrimoine, li lès anou, nou, son zanfan. Si nou, nou partaz pa, koman lézot i pé konèt ? Bin, a in moman doné, sinon, nou, in pé i koné, mé nou koné pa ki lé. Donk la, bin, avèk bonèr, nou la fé an sort ke, bin, lé jan i koné ke sa, maloya piton le Waka. Moin, sa i fé lé morso in pé konm lété, parske konm té shant avèk le roi avan, mé konm li té shant, sa i resort parèy, koi. Nou la fé in ti pé laranzman, anfin, sé, nou la aranz in ti pé, nou la éséy fé gard lorizinalité, le bon morso. Le traditionnel, san mèt dot instriman de mizik dedan. Nou gard vréman roulèr kayanm, djembé, le bog osi. Papa la lès pou nou, é voilà. Mé, aou la, an tan ke komédien kréol, é an tan ke piès raporté dan in gran fami konmsa, in, in gran fami maloya, i doi fé kékshoz kan mèm, é an tan ke, tout sé zané ke ou la partisipé a dé zévènman familio, konm ki diré, sé, bin, sé pou ou, sé, mi pans ke i doi èt in joi, in onèr osi de partazé, parske mi pans ke ou lavé in relasion kan mèm asé privilézié avèk out vié bopèr, konm diré in maloya ke nou koné bien. Oui, nou lavé in bon relasion, nou té antann bien, défoi mèm dan zabitasion, nou té gingn le tan kozé, li aprann amoin bonpé zafèr. Bin, ma la gardé tout sa. É mi voudré transmèt in pé le bann morso, de la fami la aprann amoin, mé marmay la, sé difisil. Si, lé marmay, sé pou sa nou la fé in ti group osi, in ti group marmay, nou la form isi. Nou la pran azot vréman a la baz, é nou la ramenn azot, é, bin, nou la tourn si lé ti spéktak konmsa, nou té zoué in ti pé répèrtoir le roi, nou la form azot, transmèt vréman a la zénès. Sé in devoir de transmision ke sa va mèt an plas. Oui, oui. Devoir de mémoir. Lé la, lé la, non, lé la, non, lé la. Sa va, non. Konm ni fou, non. Sa lou, non. Lé tou, non. Lé pa, non. Lé la, non. Konm ni fou, non. Lé la, non. Lé la, non. Lé tou, non, tou, non. la, nou profit, nou lé ant nou la, nou lé dan in kad agréab, tout le moun lé la pou donn la min. Bin, alon anvoy in ti morso pou le pèp La Rényon dékouv in pé bann maloya le Roi Kaf, la. Alon, nou va fé in ti medley, in ti machin malgash, parske papa, li koné sa, li malgash, li èm bien, li di, oh, dan son san. Alon montré dan nout san osi malgash. Fé roulé. Mangalo, oh mangalo, mangalo, mangalo. Oh mangalo. Mé la pa nou la komandé. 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 Mangalo, mangalo, mangalo. Mangalo, mangalo, mangalo. Oh mangalo. Mé la pa nou la komandé. Mé la pa nou la komandé. Oh mangalo. Mé la pa nou la komandé. Mé la pa nou la komandé. La komandé. La komandé. Oh, péi la pa nou. Oh, péi la pa nou. É amoin mèm la mont troi. É amoin mèm la mont troi. É amoin mèm la mont troi. Oh, amoin mèm la mont troi. Oh, papa, mi antann mon garson. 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 Bonbon sokola. Oh, ti bonbon sokola. Bonbon avèk sokola. Ah, ti bonbon sokola. Fé manz kékshoz de bon. Ti vé oir kékshoz de bien. Fé manz kékshoz de bon. Ti vé oir kékshoz de bien. Mangalo, mangalo, mangalo. Mangalo, mangalo, mangalo. Oh, mangalo. Oh, mangalo. Oh, mangalo. Oh, mangalo. Oh, péi la pa nou. Péi la pa nou. Oh, moin mèm la mont troi. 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 Oh, papa, mi antann mon garson. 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 É le fèt de shanté sa, d'anrozistré sa, lé pa osi ke dan nout léspri, mi pans bien, nou, an tan k'amatèr de maloya, lé pa zis in vokasion komèrsial, konm ti di, zot mèm, sé pou transmèt le savoir, la konésans, listoir nout péi, in ? Oui, bin, pou maloya lontan, koman lété, an fèt, parske koméla, bin, lé diféran, le maloya, néna plis d'instriman, machin dedan. Mé nou, sé vréman le maloya konm le Roi Kaf. Le Roi Kaf la donn anou in maloya, nou éséy de pèrpétié, sé sa ke nou konpran, sa, ti vé dir anou. Oui, sa mèm. Bin, la, se disk-la, lé vré, koméla, i fé disk an forma CD, donk le CD la, i doi trouv dan tout komèrs, normalman. Oui, ba, oui, ou koné ousa i vann CD la, ou ? Bin, mi kroi ke mi koné ousa i vann. Ousa i lé ? Bin, Baptiste osi i doi konèt osi, bin, i doi vann shé tout lé bon diskèr ke néna a l'île de La Réunion. Ah, oui, oui, oui. É osi, néna an posibilité de vant an korespondans, oui, par le biais du studio Oasis, in, de la Rivière Saint-Louis. Sé sa, sur Internet, zot i tap disqueoasis.com, é zot néna tout lé kontak avèk la sosiété de prodiksion Oasis. Li pé anvoy azot le disk an sipor CD normal, é osi néna le sipor nimérik osi, pou ke lé jan ki lé lot koté la mèr ou ki lé La Rényon, na poin lokazion d'alé pran le CD, parske koméla néna bonpé d'moun na pi lèktèr CD, na klé USB, bin zot na lokazion d'alé shèrshé se bann morso inédi du Roi Kaf. Parske, a mon avi, é sé pou sa osi ke moin, néna lontan, moin antrinn arsèl azot pou nou éséy anrozistré lalbom-la. Oui, sa port plint, ma di. Port plint, ah non, non, pi la, ou défini sa, port plint pou moin, arèt. Non, ah, moin, bon plint, moin. Eh, bon plint, alor. Donk, in plint pozitif. Ah, in plint pozitif, pa tou lé zour. Li la touzour donn in koudmin pou la Mézon du Maloya. Oui, donn la min touzour. Oui. É nou lé la osi, kan nou parl de se maloya-la, i fo ke nou di tout demoun La Rényon, lé bien bo de dir, ah, nou yèm maloya, mé i fo soutien le maloya. Bien sûr. Soutien le maloya. É mi di demoun, néna bonpé zénérasion koméla i di, ouais, le Roi Kaf, qui est-ce le Roi Kaf ? C'est pas une marque déposée ? Non, c'est pas une marque déposée. Ou c'est qui ? C'est Edmond Albius ou c'est Firmin Viry, le Roi Kaf ? Non, le Roi Kaf, c'est le Roi Kaf. Jérôme Barivoite. C'est le Roi Kaf. Voilà. É sak i vé konèt le bon son maloya, le Roi Kaf, Sint-Sizane, Shemin Troi Frèr, oui, maloya lontan, alé shèrshé, alé trapé le disk, é ke sa donn lokazion, ou pas la rankont, la fami le Roi Kaf. Nou va klotiré lémision, mé pou klotiré, i fo nou donn le mo de la fin a nout zinvité. Marie-Pierre, aou, kosa ou na pou dir anou si maloya, ou ? Moin, sak mi vé dir, bin, ke tout le moun i kontinié, an fèt, fé le maloya. É néna in bonpé d'moun i shant in bonpé maloya osi, mé par égzanp, kan ou koné in morso lé pa de ou, moin, mi pans ke i fo dir ousa li sort. Si ma shant sa, François Or, mé sa di sé François Or la fé sa. Mé sa pa di sé moin. Donk sé zis sa, zis donn, rekonèt lé shanson dé zot, kan zot i mont sur sèn, lé gayar i partaz maloya, sinon nou noré pa sort le CD. Sé vréman pou ke néna in plis, néna maloya an plis pou shanté, pou fé kaba, tousa. Mé apré, bin, non, mali. Marie-Pierre fine donn anou son santiman, son fonnkèr par rapor maloya, par rapor son, kosa li voi dan maloya. Mintnan, nou va demann Batis, Batis de donn anou son santiman mintnan pou li, le maloya ke zot la shanté, é bin, kèl objèktif li néna avèk zot group dan lavenir, si na lokazion a mèt ankor morso maloya lontan, le Roi Kaf, an avan. Bin, mi éspèr demoun va éséy konprann in pé nout maloya, mé si langaz lé in pé ansien, la mizik lé in ti pé barok, mé mi koné pa koman zot va pran sa. Mé nou la fé dé troi morso le Roi, la SACEM dopi 92, mé dé morso trè vié, na dé plizièr zénérasion. É na ankor in bonpé, na in bonpé morso ankor, i dor, ke nou la zamé shanté. É mi éspèr ke si déza zot i aprésié sa la, bin, nou va alé pli loin, refé lézot morso. Refé dé troi zot morso. Avan nou sava, nou va ékout in kou in bon maloya, parske maloya lé anou, maloya, nout trézor, nout patrimoine anou. Donk, fé roulé avèk le group Koulèr Maloya LRK. Oh la, pa pou lontan nou lé la. Nou vien arivé, nou sava. Pa pou lontan nou lé la. In ti sanzman d'èr, nou sava. Oh, tout pou, tout pou, sa la.